Baengh mienh muoz-doic, naaiv jing gouv orqc, naaiv mbuoqc orqc, yietc norm mbuoqc caux yietc zung jing gouv. Daaih zoux haaix nyungc? Muoqv nangh nzung, maaih deix mienh heuc wieqv nangh nzung orqc. Yie mv hiuv duqv weic haaix nyungc maaih deix mienh waac se heuc wieqv, maaih deix mienh waac se heuc muotv. Wieqv, wieqv, wieqv nangh nzung. Mv deix ndau, deix ndau maaih mv maaih nangh nzung. Ndau njiec, ndau njiec aengx maaih deix nangh nzung, ndau nqaai nangh nzung mv oix yienh. Naaiv ndau njiec nyei nangh nzung mv buatc cuotv orqc. Yie buatc ndau maaih yietc diuh nor, ov, cuotv diuh aqv mienh muoz. Duqv diuh aqv. Zangx mbuoqc. Yov, mv duqv ga'naaiv daaih zorqv ninh, mv oix nongc buoz naaiv. Nongc buoz naaiv, nangh nzung mv oix naaiv. Naaiv yie maaih norm njaaux naaiv. Naaiv nyungc njaaux naaiv yie zoux daaih zorqv nyungc jatc aiv nyei orqc. Zorqv jatc aiv caux jatc tiux nor. Naaiv ndau mv buatc maaih nangh nzung orqc. Mv nangc maaih fai? Naaiv ndau njiec nyei le. Ov, cuotv diuh aqv, i diuh aqv. Maaih diuh nauv mi'aqv, maaih diuh dangx mi'aqv. Naaiv, naaiv, naaiv. Zorqv diuh ndaangc. Ov, mienh muoz, ov, maaih qaqv nyei ov. Nangh nzung maaih qaqv nyei orqc. Qaqv hlo nyei nor. Nor maaih diuh faah nyei. Buatc mi'aqv loh. Ov, nauv mi'aqv. Dangx mi'aqv loh. Nauv, dangx. Ov, cuotv diuh dangx mi'aqv loh. Zuqc diuh dangx mi'aqv loh naaiv. Dangx mi'aqv mv nor. Nangh nzung zangx jienv mbuoqc gu'nyuoz. Aav dangh yie mengh diuc mbiaauc. Mengh loh mienh muoz, ih naaiv aav taux 12 norm ziangh hoc aqv, 12 norm ziangh hoc aqv. Nangh taux orqc. Mengh diuc mbiaauc aqv. Weic nyei hnoi naaic yuov haic mv baac wuov ndaangc wuov norm dongh wuov gorngv orqc, gu'nyuoz ninh maaih nyungc gaengh ni nou orqc, yie mbuo heuc gaengh ni nou, gaengh nyei gaengh dorn orqc. Mbiauz ninh nyanc gaengh ni nou gaengh dorn nor, mbiauz ninh maiv nyanc nangh nzung nor, mv nyanc ga'naaiv nor. Hitv nor yie cingx naaiv dorh nangh nzung mingh diuc gaax, diuc duqv mv duqv. Weic hitv naaiv se lungh juangv nyei hnoi, mienh gorngv dongh hlaax orqc, juangv, ninh mv maaih haaix nyungc gaengh bun mbiauz nyanc. Zorqv nyungc nangh nzung mingh seix gaax, se gorngv diuc, se gorngv maaih mbiauz nor se diuc gaax, diuc duqv mv duqv, diuc mv duqv nor, yietc liuz mv diuc aqv, yietc liuz mv mingh diuc aqv. Yie buatc naaiv mienh hnyaav ndaic orqc, jun ndaic orqc, jun ndaic, jun ndaic daaih, zorqv miv ndui jienv naaiv mbaengx zorng ga'ngaaic, aav dangh miv nqaai nor, yietv jiex baac hnyangx nor, mienh ziouc zuangx ga'maeqc aqv. O, mangc gaax wuov ndiev naaic. Ih hnoi naaiv cuotv nyeic cuotv mv benx nor. Mv baac naaiv zuqv naaiv lui, lui mueiz nangv naaiv. A'jang naaic faaux lorz jiex nor, o, yuov haic mienh muoz. Daaih mv diuh jauv naaiv daaih mv ndaangc oc, daaih mv ndaangc naaiv yietc liuz yie haiz daaih mv ndaangc zien yuotv. Aengx gorngv yuotv nyei hnoi fai juangv nyei hnoi, weic faaux wuov lorh maaiz diuh jiex, wuov lorh huaav maaiz diuh jiex nor, yuov haic. Weic faaux jienv jiex ninh kouv oc, faaux jienv jiex haiz kouv nor, cingx yuotv. Hitv naaiv jiex baengh oc, jiex baengh nor, hnangv maaih deix njiec jiex nor oc, mienh muoz mangc naaiv. Naaiv ninh mv baengh lorqc, ninh naaiv wuov ndiav maaiz bun aiv deix lorqc, wuov ndiav maaiz bun aiv deix nor. Hitv naaiv aav daaih taux aqv, 12 dingh bienh aqv. A'jang daaih taux lauh maengx, yiem lauh maengx nziaauc lauh haic. Se gorngv mv nziaauc nor, yie mingh taux wuov caav maengx bung diuh mbiauz aqv. A'jang daaih taux la'haaix liuz mbuo gorngv orqc, nyei hnoi naaic maaih deix janx zueiz ndiev cie, zueiz ndiev cie dorn daaih, zueiz ndiev cie daaih faaux mv qaqv mingh, janx qaqv nyei mingh diuc mbiauz nor. Yie fungx ziex nziex, ih hnoi yie mingh taux la'maengx diuc mbiauz orqc. Yietc dauh mbiauz mv maaih, gu'nyuoz mv maaih mbiauz se kongx kongx daaih orqc. Yaac mv hiuv taux lorqc weic aengx maaih mbiauz nor. Maaih deix mienh gorngv naaiv wuov qaqv nyei mbiauz nyanc nangh nzung nor. Mv hiuv naaiv se zien nyei fai jaav nyei. Weic mbiauz se yie haiz gorngv orqc, mbiauz naaic haaix nyungc mbiauz, mbiauz caanv soux nyei mbiauz orqc, se nyanc nangh nzung nyei. Mv zeiz naaiv nangh nzung ninh kuv. Naaiv nangh nzung orqc, mbuo bungx bieqc wuom gu'nyuoz se ninh haih dungz nor, mbiauz ninh mangc buatc, ninh daaih nyanc. Naaiv, nor naaiv caqv wuom, Janx-Ga'lauv nyei dorngx, Janx-Ga'lauv nyei laangz, Janx-Ga'lauv nyei laangz caux maaih deix mienh nyei biauv jiux jienv. Naaiv ging gouv si naaiv, yie norm gu'nguaaic geqv daaih naaiv, dongh nyungc njingv naaiv. Se nyanc deix gaav oc. Kuv nyei, kuv nyei. Wuov, yie daaih taux aqv. Yie daaih taux daaih loh. Naaiv. O, mienh muoz oc, lorz gu'nyuoz naaic gaengh ninh nouh camv nyei. Maaih gaengh ninh nouh nyei oc. Yie buatc maaih lorz nyungc gaengh oc, lorz ga'ndiev jiex jiex nyungc gaengh naaic, yie mbuo siouc gaengh ninh nouh oc. Maaih nyungc, naaic nyungc gaengh naaic yie mangc naaic. Maaih nyungc gaengh mbiauz ninh nyanc nangh nzung se. Zien, mbiauz nyanc nangh nzung. Diuh mbiauz aqv. Naaiv lorz duqv diuh biauv naaiv faix-faix naaiv. Naaiv se gorngv maaih mbiauz nyanc, diuh biauv naaiv zangv zoux yaac baeng se nau se gaax. Maaih mbiauz se gorngv naaiv, naaiv mangc mv buatc maaih mv maaih naaiv weic. Ndau nyungc gaengh nie nouh oc, ndau ga'ndiev naaic. Ndau ga'ndiev jiex jiex naaic oc, nyungc gaengh naaic. Se gorngv mbiauz nyanc naaiv nyungc gaengh se mbiauz ninh mv haih nyanc nangh nzung aqv. Seix gaax hnangv. Seix gaax oc. Mv yungh haic, mv yungh haic diuh. Maaih gaengh camv haic. Se gorngv yietc nyungc gaengh mv maaih oc, yietc nyungc gaengh mv maaih nor se nziex se diuh duqv nyei. Weic gaengh camv haic diuh mv haih duqv. Diuh hlang naaiv yie bopv buo douc oc. Yie bopv buo douc hlang naaiv ndaauv nyei oc. Hiuv hiuv mbiauz maaih mv maaih mbiauz naaiv. Huon bungx bieqc, huon zorqv naaiv mbiauh diux bungx bieqc gu'nyuoz, mbiauh ngorv bungx bieqc gu'nyuoz se zuov 20 buon zung fai 10 buon zung oc. Mv haiz mbiauz nyanc se mv zoux aqv. Nzuonx biauv mv oix zoux. Se gorngv mv maaih gaengh nor, mv maaih lorz deix gaengh nie nouh oc. Lorz ga'ndiev deix gaengh nie nouh nor se nziex ziangh, nziex se diux duqv nyei. Diuh hlang naaiv, nor naaiv, nor naaiv ndongc naaiv ndu naaiv nangv deix, aengx zoux ninh ndu deix nor, ninh ndu deix cingx. Ga'ndiev naaic, wuon ninh nzang haic, wuon ninh nzang haic, zoux ninh ndu deix cingx. Ndongc deix ndu naaiv. Naaiv nangh nzong orqc. Mbuo ziouc nietv gu'kuov ngaatv orqc, liuh m'nqorngv ngaatv. Mbuo liuh ndaauv deix cingx. Nor daaih naaiv, daaih baav jienv naaiv, zorqv cuin jienv orqc. Yie haiz huaav maaih deix gu'nguaaz nor, mv bei duqv naaiv nziex ninh mbuo daaih nzuqc lui orqc. Se gorngv maaih mienh daaih nzuqc lui nor, mv nyungc haic diuc mbiauz, weic mienh daaih zauc dongz zuqc wuon orqc. Se gorngv ziex maaih mienh daaih nzuqc lui mv nyungc haic ov, mienh muoz. Diuc mv duqv nyanc ov. Sei gaax hnangv. Ih naaiv yie dorh mingh diuc aqv. Yie dorh mingh an wuov lauh maaih norm gortv orqc, wuov lauh norm gortv cingx. An lauh norm gortv. Se gorngv 10 buon zong fai 20 buon zong mv maaih mbiauz nyanc se nzuonx biauv yietc liuz mv daaih. Naaiv wuov mangc duqv buatc wuov lauh ga'ndiev. Ninh hnangv mangc duqv buatc deix nduqc nyei nor. Beiv duqv naaiv maaih mv maaih mbiauz. Se gorngv mbiauz daaih nor nziex mangc duqv buatc mbiauz nyei. Se mangc gaax lauh deix maaih mv maaih mbiauz daaih nyanc. Lauh deix maaih mv maaih mbiauz daaih nyanc. Yie nor zuov, zuov lauh deix. Gorngv zien mbuox mienh muoz-doic mbuo, ih hnoi yie daaih diuc mbiauz naaiv oc. Zien mbiauz mv nyanc. Gu'nyuoz yie buatc maaih deix mbiauh dorn nyei. Gu'nyuoz maaih deix mbiauh dorn ndongc naaiv mbu'nduqv hlo orqc. Maaih deix ninh cuotv daaih yiem ga'nyiec meih wuon orqc. Ninh maiv nyanc nangh nzung. Yie mv hiuv orqc. Mv hiuv naaic zeiz mv zeiz lorz gu'nyuoz wuon orqc, ninh maaih wuov deix gaeng, yie mbuo heuc gaeng nie nouh orqc, deix gaeng naaic se gaeng nyei dorn orqc. Deix gaeng se gaeng nyei dorn, ninh mbiauz nyanc deix ga'naaiv gaeng, se ninh ziouc maiv nyanc nangh nzung fai mv zeiz. Se fungx nziex se ninh zeiz nyanc deix gaeng se ninh mv haih nyanc nangh nzung aqv. Weic deix gaeng caengv, deix gaeng caengv haic. Maaih deix mienh gorngv se dorh haaix nyungc ga'naaiv daaih, ga'maeqc caux haaix nyungc, dorh daaih jiu jienv haaix nyungc ga'naaiv yie mv hiuv nor, mv haih gorngv nor. Daaih bun mbiauz cingx haih nyanc. Gorngv naaic nyungc mbiauz ninh mv zeiz nyanc gaeng, mv zeiz nyanc nangh nzung nyei mbiauz naaiv. Yie wuov norm ga'naaiv mbiauh diuh oc, yie an jienv huaav maaiz bun oc. An jienv huaav yie mv yien huaav. Weic yie yiem wuov lauh wuov huaav maaiz bun oc, yiem lauh nanv jienv ga'naaiv diuh naaic, daaih mbiauz ninh mangc buatc yie ninh ganh nziex ninh bieqc ninh ganh, mbiauz ninh mv gaengh nyanc ga'naaiv, gaengh nyanc nangh nzung. Se gorngv yie daaih nor oc, dangh lauh deix yie mingh mangc, mingh huaav mangc, se gorngv ninh mv nyanc oc, ninh mv nyanc ga'naaiv, ninh mv nyanc nangh nzung se naaic, ziouc hiuv deix mbiauz se ninh mv nyanc nangh nzung. Weic wuov lauh mv maaih yie, yie mv yiem wuov lauh dorngx naaic, ninh haih daaih, ninh zungv ninh haih daaih taux wuov lauh nyei. Nyanc mv nyanc mv hiuv nor. Yie yiem nor mangc buatc huaav norm ga'naaiv mbiuh jienv nyei, mv buatc dongz oc. Huaav norm ga'naaiv mv buatc dongz nor. Mv buatc maaih mbiauz nzangc nor. Mbiauz mv buatc daaih oc. Duqv mienh muoz-doic buatc mv buatc norm ga'naaiv baeqc baeqc o ndau naaic, o ndau baeqc baeqc naaic, faix faix naaic oc. Yie buatc lorz maaih deix, lorz maaih deix ging gouv biuv yangh yangh naaic. Se mingh gaax mingh taux mv taux oc. Naaiv mbiorqc haic, mv benx mingh. Se gorngv mingh taux nor yie geh daaih dorh nzuonx mingh bun norqc nyanc oc. Naaiv dorh mbiorqc haic, jauv mv maaih jauv naaiv. Naaiv gu'nyuoz kuotv nyei kuotv naaiv. O, mienh muoz yaac nyei wuov. Naaiv zanc yie nanv jiex nyungc nangh nzung, buoz nanv jiex nangh nzung oc. Yie mingh nzaaux gau naaiv naaiv, yaac nzaaux mv nzengc nyei lorqc, mv gaengh nyanc. Nanv jiex nangh nzung mv gaengh nyanc, bun norqc nyanc hnangv. Naaiv se gorngv nzaaux nzengc buoz gen deix daaih gaengh nyanc oc. Naaiv mienh muoz mangc naaiv. Yauc nyei. Benx daaih naaiv, jauv mv maaih jauv naaiv, nyungc hei naaiv mbiaangc haic. Mv benx, benx daaih. Ov, naaiv nqingv camv haic ov. Naaiv, duqv yietc dorv, aengx duqv nau ndaangc, aengx duqv nau ndaangc oc. Nau ndaangc. Ov, naaiv mv benx getv. Mangc gaax naaiv, getv duqv mv deix naaiv. Ov, yauc gaax mienh muoz, seix nyanc gaax oc. Sui sui gaang gaang nor. Liuz mv deix dorh nzuonx bun norqc nyanc oc. Wuov nyungc naaic mbiauz diuh mv nyanc, mv diuh aqv. Nzuonx aqv. Dongh hlaax daaih diuh mbiauz diuh mv duqv, ih hnoi yuov daaih diuh mbiauz diuh mv duqv. Norm dorngx naaiv yietc liuz mv daaih, yietc liuz mv daaih, yietc liuz mv daaih. Zien. Weic haaix nyungc naaiv dongh hlaax yie daaih diuh, weic nyei hnoi naaic yuov, yie daaih diuh maaih wuov deix, yie gorngv heuc ไก่นีโน oc, deix ไก่นีโน camv haic. Mbiauz ninh nyanc deix ไก่นีโน ninh mv nyanc nangh nzung. Fungx jienv juang nziex ninh mv maaih oc, fungx jienv nziex dongh hlaax ninh mv maaih deix ไก่นีโน nor. Yie zuqc daaih diuh nor. Daaih taux ไก่นีโน ninh yaac se maaih camv nyei. Mbiauz ninh mv haih nyanc nangh nzung lorqc. Yietc liuz mv daaih norm dorngx. Mangc gaax nor naaiv mienh zorqv miev hnyaav mingh oc. Naaiv mienh, miev hnangv nor deix naaiv. Naaiv ga'ndiev naaiv mienh hnyaav baac mienh zuangx maeqc, naaiv ga'maeqc gorn naaiv, ga'maeqc gorn oc. Mv deix naaiv mienh hnyaav, hnyaav nqaang. Deix miev naaiv bun ninh yie naaiv daic oc. Zinh hnoi nziex mienh cingx zorqv daaih buov douz oc, nqaai cingx buov douz. Gan deix ndeic naaiv, naaiv, domh mv mbaih naaiv. Naaiv yie mangc mienh zuangx lai oc, mienh cuotv zuangx lai naaiv, zuangx gaengh lauh naaiv mv hiuv. Ba'ziangh haiz zuangx nyei, yie mangc naaiv nziex zuangx gaengh lauh naaiv. Ih ndorm zuangx nyei fai a'hnoi zuangx nyei oc, mangc lorz ga'ndiev naaiv. Naaiv lai maaih saa nyei naaiv, mienh muoz mangc naaiv. Yie buatc aqv. Mangc oc, naaiv, naaiv, nyingh naaiv, naaiv lai nyingh naaiv oc naaiv. Yangh yangh naaiv, naaiv se lai nyingh naaiv. Naaiv mienh zuangx naaiv. Naaiv deix i zungh naaiv mienh la'kuqv bieqc mingh oc, mienh mv jangx zuqc bieqc. Mienh zuangx lai oc. Naaiv jangx mienh cuotv zuangx naaiv mangc gaax naaiv. Naaiv mienh zoux haaix nyungc aqv? Yie nziex gorngv se mienh nyei lai nyingh oc. Naaiv mienh zaangh wuon gu'nyuoz naaiv yietc biu naaiv, benx mienh zoux haaix nyungc oc. Gaux lorz deix buo dauh dorh mingh lorz zaangh, duqv ndongc naaiv buoz hlo, dorh jienv nzuqc. Gorngv zien oc, zinh ndaangc hnoi naaic, maaih mienh yaac hnangv nor deix zoux nyei naaiv. Eix leiz se ninh mbuo gorngv se daav lueic nyei za'eix oc. Yie ziux buatc nor gu'nyuoz yie buatc lorqc, lorqc gu'nyuoz maaih, lorqc nyungc heuc nyic fai mv zeiz oc, nyei oc, nyei fai atv naaic yie mv hiuv baeqc baeqc naaic. Hnangv nyei nor. Zeiz nyei nyei oc, nyei oc. Maaih deix mienh heuc nyei, maaih deix mienh heuc nyei nor. Wuov ndiav maaih norm jiv jiv naaic yie buatc hnangv aav nor. Lorqc ga'ndiev nor naaic, nor lorh nor naaic hnangv aav nor. Mangc gaax wuov ngaaic, wuov ngaaic, nguaaz gu'nguaaic maaih norm jai gorngv naaic. Mangc gaax nor naaiv maaih zungh, yie mbuo heuc ba'hliangv ndiangx oc, ba'hliangv ndiangx naaiv. Nqoi biangh daaih mienh muoz naaiv. Naaiv nqoi biangh daaih naaiv, naaiv se ninh nyei biangh oc naaiv. Baeqc baeqc naaiv, naaiv, nqoi biangh naaiv. Lorqc gu'nguaaic maaih deix maaih camv deix nyei. Yie buatc maaih norm biauv-hliangv yiem norm ga'ngaaic lorh naaiv, junh-junh naaic lorh naaic se yietc norm biauv-hliangv oc. Hlo deix naaic. Naaiv ziangh nziouv nyei nyungc biauv-hliangv naaiv. O, norm maaih norm naaiv, norm maaih norm naaiv, norm maaih norm naaiv, naaiv norm maaih norm naaiv, norm naaiv, faix naaiv. Gorngv deix mbiauz nyei jauv oc. Nyei hnoi naaic yie diuh mbaengx zuqc wuov dauh mbiauz oc, mbaengx zuqc wuov dauh mbiauz yie, yie aengx mbiauz diuh njiec ga'ndiev wuon gu'nyuoz. Mv longc yietc buon zungh nor, mbiauz yietc nyanc yie yietc hning ziouc cuotv daaih aqv. Aa jangx naaiv nyungc mbiauz naaic mingh ziex nzunc, mingh diuh ziex nzunc mv buatc diuh duqv nyei nyei oc. Mingh hitv mingh nyei ziangh hoc mienh mangc buatc mienh naaic, naaic yie mingh haaix ndau, yie gorngv se mingh diuh mbiauz nor. Nzuonx mienh naaic yie, mienh aengx buangh zuqc yie mienh naaic, naaic gorngv se yie diuh duqv mbiauz, diuh duqv mbiauz fai mv maaih. Yie gorngv se yie diuh mv duqv, mbiauz maiv nyanc nangc nzung, zien nyei, nyei nyei mienh muoz. Taux jauv-dorn aqv. Ganh diuh jauv-dorn njiec wuov ndiev. Huaav laangz oc. Zien nyei, da'nyeic nzunc nor mv mingh aqv. Da'nyeic nzunc. Naaiv mv bei duqv naaiv mv nzunc naaiv, daaih mv nzunc naaiv mv hiuv naaiv ziex nzunc aqv. Mv hiuv haaix nyungc nzunc aqv. Daaih camv nzunc aqv, mv jangx aqv.